A mi a di social media old fridge. Mi nuh keep nothing. As mi get it, mi talk. Yuh see mi a di end? A mi a di Welcome back, viewers and subscribers. Wah gwaan, bless up unuself first and foremost. A hold on deh with the latest mix up and mix downs, AJA, so subscribe if a yuh first time. Yes, so unu must subscribe already, guys. Anyways, Crystal and Beenie Man left. Well, at least a one source mi hear it from so far. Mi nuh know how true it be, but da person yah weh a talk, Jah know, dem mek it sound persuasive bad, so mi a go share it wid unu so unu can understand and tell mi fi unu point of view. So feel free to comment down below. But mi a hear seh, oh, Crystal cyaan cook. So, Jah know, star. That's why Beenie Man belly a get so big. No good food. Up yuh life, yuh mash up mi life. Mash up Nico, a yuh a Nico. Fit to. A yuh a bloodclaat Nico. Yuh mash up a gyal life. Yuh mash up a gyal bloodclaat life. Yuh go back go fuck Beenie, yuh shoulda never, Beenie, yuh worthless. But yuh belly did big still. Yuh need to go tek care a Beenie. Wi see dat Tomlinson nah do nothing. Hmm? Hmm? Tomlinson, yuh cyaan cook. That's why Beenie left yuh. Yuh delete picture. Fuck dat. Yuh shoulda never do wah yuh do, gyal. Cyaan cook. Yuh man seh, pon national TV, yuh disrespect yuh man TV. National bloodclaat TV. Den wah di people dem seh, run down like a mackerel. Mama bloodclaat mek mackerel soup. Hmm? Yuh see dat, yuh see? Hmm? Hmm. Well, yuh know. Hey, mi never want everybody know seh yuh and Tomlinson left inna Beenie. 'Cause mi never do talk. But a long time. Mi nah call dem name, mommy. A joke ting. People, unu know mi fi call people name? Mi? President? Not me, not me. Yuh see, one time, Beenie, Tomlinson call police pon yuh. Yuh see, when yuh do wah yuh do, Mama seh she nah mek yuh get weh so, yuh know, bwoy. Not like dat. Mama go rake up everything weh yuh do and carry go give feds. And di feds dem just come fi yuh pussyclaat. That's a gyal seh, yuh know, no, hell have no fury like a woman scorn. Yuh go fuck back Angel, Angel a fling bare word pon di woman pon social. Hey, Angel, Angel, yuh inna winning league this year. Mama, yuh only, hey, a long time Beenie over OnlyFans deh, yuh know. Yuh Beenie. Every time bloodclaat Angel deh pon OnlyFans, yuh first reach. Yuh first bloodclaat reach a bare word Angel a dash right yah now. Seh all inna cookings. Bloodclaat Angel a dash di word dem pon yuh goodie, seh yuh cyaan cook. Oh, Jesus Christ. Mama seh, yo, yo, mi waan find di post dem weh di bloodclaat Angel have, yuh know. Weh Angel a talk bout di cook. Weh Angel did seh, man, babes? She seh something bout di cooking. Wah? Yeah, I know. Huh? Hold on deh. Damn. She seh bout di cook ting seh, mi so, I waan post dem for yuh. Because a one ting, yuh know, mi keep my bloodclaat receipt dem. Yuh see mi? Mama dash some word pon yuh, Tomlinson. Because yuh think seh yuh so likkle education coulda bring yuh up, no. Angel barely have no education to pussy. Yeah. Mama, yuh shoulda never bloodclaat do dat. Eh? Big up, here, baby. Oh, gosh. Oh, mi know, mommy, wah di frig deh, man? A mi a di social media old fridge. Mi nuh keep nothing. As mi get it, mi talk. Yuh see mi a di end? A mi a dis old bloodclaat fridge. Mi, yuh remember fridge phone dem? Mi. One charger. Yuh see mi a deal wid? Yuh understand? It's a Nokia 3310. Hey, the Angel, big up yuh pussy. Double tap. Double tap, Angel. Double tap. Yo. Instead of me, double tap, me, double tap. Hey, I want unu a drunk, bro. Big up blouse and skirt, Angel. A true. It's true, Angel. Big up yuhself. Tek back yuh bloodclaat man. Tek back yuh man, gyal. Yuh fi tek him. I fear that. Keep the bloodclaat Moses, because Moses is yours. Moses is yours. Keep the rest. Rest Moses. Leave the people alone. Okay. Yes. Hey, big up bumboclaat double tap. Double it up. Double tap. Double tap. Hey, hey, one night time mi hear seh Angel a fuck Queenie, yuh know. Because remember seh Queenie a bisexual. Queenie a bisexual. So then now, him go double tap over deh, so yuh nuh hear what Queenie seh inna him song. Yuh hear seh, mi give mi pussy to a gyal, so a what? Mi seh, bumboclaat, go deh, Queenie. So who yuh give pussy, Queenie? Angel? Angel, mi know yuh a bisexual too, yuh know. Yuh a big bisexual. Double tap. Yuh have to tap it up. Yuh see mi? Tap up that. Yuh see mi? I did, remember? Remember seh Queenie love pussy, yuh know. She tell us seh she sodomies. She tell yuh, yuh understand mi? Inna this song, inna this song, bloodclaat Queenie seh, yuh hear seh mi give mi pussy to a woman, so a what? Go have a listen to the song. Plus Queenie tell yuh all the while seh she like woman. Queenie like pussy. You know that. Ah, why unu a cuss mi and tell mi seh I lie? So a judgment fi like pussy? Unu better than bloodclaat, unu like pussy, why not? How the fuck do unu be go? Eh? Hmm? Stop it. So what? I want to hear Angel, Angel, Angel pussy deh pon bloodclaat for lease, yuh know. Yuh don't know that already, anybody a lease out that. Like this a land. Yuh see mi, and yuh catch up a board house for that. That, yuh see mi song, bad yuh fuck, double tap. Mi love it, yuh fuck. Hmm? Double tap. Pussyclaat! Hey, a one thing mi seh, mi a bad man. Watch ya. That in deh. That never miss mi. Yuh hear seh mi give mi pussy to a gyal. That a what? That she seh. Double tap. Be a double tap. Yuh the like Queen. Yo, everybody know mi love Queen Lady Gangsta, yuh fuck. Oh, yuh mean mi love her 'cause she a lesbian and mi like that. She's not a lesbian, she's bisexual. Yuh see mi a deal with it? Yes. I want to big up Queenie pon the double tap pussy. I want to, man, Queenie pussy ever out there. I want to hear Queenie have hot song and Angel love run down Queenie feet, and Queenie a big woman too with the stiff breast dem. Mama with the bumboclaat metal detector titty dem. Weh yuh a go on with? Eh? Mama breast dem stiff like bumboclaat one melon. Mama, yuh have two watermelon dem, two cantaloupe pon yuh chest, mi gyal. Eh? Yes, man. Double tap. Double tap inna yuh crotches. Yuh see mi? I did fucking hell. Queen. Queen, yuh a bloodclaat queen. I ever saw yuh do it. Yeah. Ever saw be the case. Yuh see mi? I did. Bloodclaat. Mi know seh a nuh Ziggy alone a touch yuh pussy, yuh know, Queenie. Cool, man. Cool, Queenie. That's easy, no, man. A nuh Ziggy alone a touch yuh pussy. Cool, man. Yuh have new man? Eh? A why man now? I hope yuh did left Ziggy, 'cause Ziggy mek yuh cry too much, yuh know, babes. Yuh bawl too much over waste man Ziggy. Ziggy look like crackhead. Yuh see mi a deal? Yuh want a nice man, double tap. Double tap a nice man fi yuh fuck out yuh hole. Yuh hear that, double tap? Yes, double tap. I want to hear, man, double tap, man. Pussyclaat deh. Dem deh bwoy deh nuh fi yuh fuck yuh. Good man fi yuh fuck inna yuh hole, double tap, double tap. Boom inna yuh pussy like a bomb. Bow! Yuh see mi a deal with it inna yuh pussy, mi friend. Yuh know, crackhead fuck yuh, mi friend. Yuh see mi a deal? Yeah. She left him. Good. That's right. Long time she left the crackhead. Queenie engage? Rasclaat. A wah yuh a seh? Queenie? left the building. What? Wow! Congratulations! Congrats! A dat mi tell unu all the while. Yuh see, after the crackhead love, unu find love. Mi did have my crackhead segment did a gwaan fi mi. Yuh understand mi? A look deh now, right now, mi fat and a try lose weight. Yuh see mi a deal with? Yeah! Congrats, man, Queenie. Oh, my Lord. Congratulations, mommy. Oh, my. Yes, left the fucking crackhead long time. Come on, that stress yuh out. Yuh know, the man a put on bare stress pon the pussy when yuh feel fuck out it. Eh? Yeah, man. Me? I don't know, I have so much on my plate, I be missing a lot more while. Eh? Dewey, Dewey. That's him name. Big up yuhself, Dewey. Bumboclaat. Big good inna yuh hole, eh? Eh? Big good inna yuh hole. Yuh like that? Wanna fuck out the whole a yuh gut deh now, eh? Yuh man a tab out the whole a yuh pussy up a bloodclaat England deh. Eh? Eh? Mi like him too. At least, eh, I hope him nuh man a go look like crackhead like the other one. Mi nuh know, yuh know. No true, man, Mount a Mercy, Jesus Christ, when dem look pon mi right now. Mi a try lose likkle weight, bad man, because mi nah tell no lie. Mi over exaggerate pon the happiness right now. The happiness overwhelming, yuh nuh understand mi? It overload, pushing through, all over. Like, yuh know what I mean? This is a fucking joke. I didn't plan for this. Yuh understand what I mean? A while ago, mi a try on one a mi pants and mi haffi give away every bloodclaat thing. So before mi give away everything, yuh know, guess what mi a go do? Mi a go bloodclaat and run round the block every morning. And get off the bloodclaat weight and do one 12, 13, 14 sit up a day. Yuh see mi?